Lah terserah. Buset deh. Jadi molor lah. Bang ada tiga, bang keramat apa di Kaliangke ke pasar Minggu lewat tebingan. Bang jimat apa yang lu pakai? Bagi gua tuh jambe mendingan. Sama aja. Lu datang kemari mau lantaran janda apa mau lantaran bawa besan? Lantaran bawa besan bang, gua mau masuk harus bayar mahal. Udah sekarang begini aja bang, lu nggak usah banyak bacot. Iya. Bang baju hitam, celana hitam, pukul tentang kayu cerame. Bang nih hari kita berantem, mumpung nih disaksin sama nenek-nenek. Lah buset deh, lu antara nenek-nenek mau disaksin. Serah. Tadi janda sana nenek, bener yang mana? Pegang. Bang, baju hitam celana hitam dipakainya sama Ponori. Bang, kalau emang abang ngajak berantem, dengan segala hormat gua buktiin di mari. Jadi bang. Mantap nih. Ayo, Putri, mana Putri? Ayo. Rasa lu. Ini beli bakwan. Apa? Lagi yang gedean. Buset, pakai nambah lagi. Jagoan gua makannya sembuh-sembuh, makannya galak. Emang kudu-kudu abah gua nih yang datang. Abah lu. Abah. Iya deh. Buah. Tepokin. Jengkotnya nyengser banget itu. Lah jangan salah bang. Ini lu ada lagi dah. Tuh. Mau nyinang gua ngalahin kan nih. Begitu bang ngomongnya. Melangan malu ame minuman. Banget tekokak. Malam ame minuman ame ginano. Kagak tanggung bukan ayam jangkung bukan ayam dege. Ayam kalkun buat lu. Ayam kalkun. Mana kalau lagi tunggil aja makan. Ini di luar skenario. Bang tadi lu datang kemari mau apa? Iya. Wah, data aslinya tuh. Ini lantaran salah ilmu bang. Suruh makan pelor, kudu gua telan. Ini ada matahari aja ketelan nih. Oh jadi lantaran lu masukin tuan gua punya urusan pengen ketemu sama bocah nanti. Oh begitu bang. Iya. Lo siapa bang sebenarnya? Oh jadi lu pengen kenal gua? Nih kenalin nama gua Jenggot Sempo. Kumis melintang bagaikan pikulan karena gua berbulu bagaikan monyet. Siapa yang kenal gua di seluruh penjual gua? Pada kenal bang? Kagak. Ya. Lantaran banyak utang mesti kenal Ya. Oh jadi lu jawara yang banyak utang? Iya. Bang empang dalam banyak lumpurnya, lumpur diangkat ditaruh di alus. Gua tahu bang emang udah banyak utangnya. Gua taksir keturunan lu dari dulu. Buset, bobok turunan gua lu bang. Lu gak tahu turunan gua siapa? Siapa bang? Yang tukang banyak doa bang. Bus. Yang kalau datang cuma malam ke satu, malam ketiga, malam ketujuh. 137. Berkata itu daging. Oh jadi begitu bang. Lumpang lumbuk banyak airnya. Lumpang isi luber airnya. Kagak salah, lu ngatain gua bang. Banyak utangnya. Kan lu gurunya. Wah. Mampus lu. Ini bener sakti mandraguna nih. Ini lah. Apa ini? Bedil. Iya bang. Siapa yang ngambil golok gua di dalam lemari? Gua bang. Masa lu tukar sama beginian? Bini lu kan nuker. Mentang-mentang gua Bukan kemarin gua. masjid, gua tukang ngebersihin beduk, Buset, lu dah. kasih beginian. Ah, bini lu kan yang nuker. Malu ngarang-ngarang gua udah ngadu. Bini lu kan yang nuker buat gua. Lah jawara kan gua gimana lah. Gimana tahu lu? Lu tungguin dah di sini gua Iya. keluarin urusan Ah, gua. iya bang. Nih lu pegang. Ini gua pegang ini bang. Lu Ya. yang keluarin. Coba dikeluarin gua. Gua Apa tahu. bang? Begini aja bang. Hari-hari warnanya hitam. Ini hari bang kita berantem. Oh jadi begitu bang. Jadi, Bagus kalau begitu jangan pakai lama ke pengurusan harus kita kelarin. jadi bang. Ayo. Sik.